ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 10 ya laban shani re, Jinghpaw shata wut ta rumhpang 10 ya shani mung rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte wenyi n-gun mungga kadun online tara ga hte hpang jahtum e yung ngwi shawm kawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Mama Sylvia Lahpai Seng Tawng shana ya na, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga law. Hpunau ni, dai ni na lamang hta, shinggyim masha ni gaw shawa hte kanawn ra ma ai, ngu ai lamang hpe jawm madat la yu ga. Shinggyim masha ngu ai gaw, gara hku mung n shut n shai lu ai, sari sadang hpe e lu ai ni hpe e tsun mayu ai re. Masha gaw Karai Kasang a hkrang sumla hte e hpan da hkrum ai wa re, nga nna Npawt Nhpang laika daw kaba 1, daw kaji 27 hta tsun da nga ai. Dai majaw, hpan da hkrum ai ni hta shi chyu sha hpan madu hte bung ai wa re. Karai Kasang hpan da ai arai ni hta na, shinggyim masha hpe chyu sha, shi madu a matu hpan da ai rai nga ai. Karai Kasang hpan da ai masha re ai majaw, shinggyim masha gaw arai lama ma n rai nga ai. Shi gaw masha marai langai rai nga ai majaw, laklai ai hku nna manu dan nga ai. Masha gaw shinggyim masha re ai majaw, madu hkum nan madu chye lu ai, myit sawn sumru yu lu ai, n dut n dang dawdan lu ai hte, kaga masha ni hte kanawn masum lu ai. Bai nna, shi gaw kamsham ai hte Karai Kasang hpe bai htan ya lu ai. Karai Kasang a hkrang sumla hte bung nna hpan da ai ngu ai hta, shinggyim masha gaw galoi mung Karai Kasang hte seng nna, shi a atsam marai gaw Karai Kasang hta chyu sha hkum tsup wa lu ai, ngu mayu ai re. Masha gaw shi a sunghtum ai mabyin hta shawa hte kanawn masum ra ai wa re, nga nna Vatican zuphpawng lahkawng hta e shadum lai wa sai. Dai rai yang, shinggyim masha gaw hpa majaw shawa hte kanawn ra a ta? Shinggyim masha gaw kaga shinggyim masha ni karum ya ai hte sha, shi sak hkrung lu nna rawt jat wa lu ai. Shinggyim masha ngu ai gaw, Karai Kasang hte kaja ai hku kanawn masum ra ai sha n-ga, kaga masha ni hte mung kaja ai hku nga na matu, matut mahkai shakut ra ai, sadi sahka ra ai. Dai gaw nta dinghku hta shawng nnan hpang wa sai re. Manaw manang ni hpang jahtum shawa shingwang kaw du hkra tang du wa ai. Shinggyim masha shawa hte e seng ai npawt nhpang gaw, anhte hpe la hte num ngu nna hpan da ai majaw re. Npawt Nhpang laika daw kaba 2, daw kaji 23. Nnan hpang ai kaw nna la hte num hta sari sadang langai sha re, shada da karum shingtau hkat ai hte jahkum tsatsup hkat nna, rau nga shalai na matu rai nga ai. La hte num yan a tsawra kanawn masum ai asi gaw kashu kasha shaprat wa ai. Dai majaw, dinghku gaw masha hpawng shagu a npawt nhpang nan rai nga ai. Shinggyim masha gaw wenyi lam hta kunghpan wa nna, Karai Kasang tinang hta ru jung nga ai tengman ai lam hte e, tinang a wenyi lam hpe e tinang hkum nan chye wa nhtawm, Karai Kasang hte e matut mahkai chye wa jang chyu sha, shinggyim masha gaw rawt jat wa lu ai re. Karai Kasang hte tsan gang ai shaloi, masha gaw n shu n shang rai nna, n zim nga ai. Dai tengman ai lam ni gaw adan aleng sha rai nga ai. Dai gaw, masha yawng gaw maren sha hpan da hkrum ai, shanhte kaw na kadai mung n kashun la lu ai, ahkaw ahkang ni hpe hpan madu jaw da ya nga ai. Dai ahkaw ahkang ni gaw asak shanglawt hte ngwipyaw simsa ai lam ni re. Shinggyim masha ni gaw shinggyim hpawng hta e sak hkrung nga pra nga ma ai. Shawa hta nga pra ai hpe shawng ningnan mahkrum madup lu ma ai. Kun dinghku masha shada da ga shaga ai aten, shada da myit tsang myit ru ya ai aten, tingkyeng myit ra ai lam hpe e shingdu de da nna, yawng a myit ra ai lam hpe e, ngwipyaw ai lam hpe e madung da na aten ni gaw, dinghku asak hkrung ai aten nan rai nga ai. Karai Kasang hpan ai zawn, dinghku kata hta mung kashu kasha shangai shaprat ai shaloi, hpan da ai magam galaw ai rai nga ai. Shawa hte e matut mahkai ai masha ni re ai majaw, anhte shinggyim masha ni mung, Karai Kasang a hpan ai amu hta e shang lawm ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, anhte hta hpan da ai arai ni a ntsa e mung, kaga hpan da ai masha ni a ntsa e mung, lit nga nga ai. Shinggyim masha shagu gaw galoi mung, shara shagu e mung, joi pra nga ai hte, shanhte hpe e n lu jahten ai. Shawa hte seng ai anhte a lit nga ai majaw, anhte shada si mani ai hku yu lakawn hkat ra ai. Dai lit gaw shingra masa hte mung seng ai majaw, dai hpe e jahten shaza n mai nga ai. Galoi mung atsawm sha lit la ra nga ai. Katolik nawku hpung a sharin shaga ai lam madung gaw, shinggyim masha nan rai nga ai. Shinggyim masha gaw shawa a npawt nhpang nan re, dai majaw, shawa hte seng ai lam yawng hta shinggyim masha gaw madung nan re, nga nna sharin shaga nga ai. Shinggyim masha ni gaw shanhte a sari sadang hpe e makawp maga na hte seng nna, rayak shoi hpa hte e hkrit tsang hpa law law hkrum nga ai. Sharu shatsang ai hte e jahten shaza ai hpe mara ngu ai. Npawt shahpyit mara hpe e shut lai wa sai Adam gaw, mara hte masha ni hpe e yubak jaw na matu agung alau hkrum ai hta, shi gaw shinggyim masha a shawng na kasi rai mat wa sai. Anhte yawng gaw mara lu ai ni rai ga ai. Anhte mara lu ai sat lawat hku nna masha ni hpe e yubak jaw chye ga ai. Dai majaw, ndai mungkan ga gaw ngwipyaw ai paradisu n rai mat sai. Aten shagu anhte mara n galaw na hku mai byin ai, rai timung, mara gaw anhte a myit sung htum ai shara hta e shanglawt nga ai shara kata de shang wa sai majaw, mara hpe e dingsang galaw shut ai anhte a shanglawt myit hta e, Karai Kasang ra ai hpe e ninghkap kau ai majaw, anhte a asak npawt rai nga ai Karai Kasang kaw nna hka mat wa ai rai ga ai. N kaja ai ngu ai gaw, kaja ai lam n nga ai hpe ngu ai re, nga nna san pra ai Thomas Aquinas tsun shana lai wa sai. Anhte mara n lu ga ai, nga nna tsun ga yang gaw, anhte hkum hpe anhte hkalem kau ai nan rai nna, tengman ai myit anhte hta n rawng saga ai. Yawhan a laika 1, daw kaba 1, daw kaji 8. Bandung shagu hta manu hte sari sadang ngu ai nga ai. Manu hpe dai hte maren re ai kaga arai hte galai mai ai rai timung, manu mahkra hta grau ai sari sadang hpe gaw hpa hte mung n mai galai nga ai, nga nna German myit mang hpaji sara wa Immanuel Kant tsun shana lai wa sai, ngu ai lam ni hpe shana dat lu ga ai law. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun ya na, online kyu hpyi myit sumru lamang hpe na la lu na ga ai. Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe hkap n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni na akyu hpyi sumru ai laman hta, Life in Hope, myit mada lam hta asak hkrung ai, ngu ai jawm sumru yu ga. Anhte a myit mada ai lam gaw, Karai Kasang a mungdan hta htani htana asak hte hkrung nga lu na lam rai nga ai. Mungkan ga gaw, Madu Yesu a chyeju ningsang hte htani htana nga lu na ga ai, ngu ai myit mada lam hte sak hkrung hkawm sa ga ai sha n rai yang, hkrit hpa hte myit n dik hpa shara she rai nga ai. Kasa Pawlu a shaman ai mungga hpe shawng madat la ga, Roma daw kaba 15 kaji 13 hta na, ya, Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam hte myit mada ai lam hta nanhte gumring gumrat rai wa myit ga, myit mada npawt rai nga ai Karai Kasang gaw, kamsham ai lam hta e chyeju hte ngwipyaw ai amyu myu nanhte hpe jahpring jasup ya myit ga law, ngu ai rai nga ai. Kasa Pawlu shaman ya ai hte maren, anhte hta hpring wa u ga, shinggyim masha prat hta myit mada ai ngu ai nga ai. Dai myit mada ai lam hta mung asak ngu ai nga ai. Myit mada ai lam nga ai majaw mung, masha gaw kabu gara ai nga ai. Myit mada lam a majaw mung, yaw shada lam ngu ai nga nga ai. Dai majaw, myit mada ai lam gaw, masha dawdan ai lam ni, myi hta hkam sha ai lam ni, hkan galaw sa wa ai lam ni yawng a npawt nhpan rai nga ai. Myit mada ai lam gaw, anhte hkrum ang ai agung alau rung yak lam ni hta pyi, kabu gara ai lam jaw ya nna, hkra kasum kataw wa ai aten ni hta sati dung shagu shaja lu na atsam majaw ya ai. Myit mada ai gaw, nhpaw n-ya asak de woi sa ai. Wa Karai Kasang gaw anhte hpe myit mada lam hte hpring ai kasha ni tai na hpe ra nga ai. Ya, tsin masha 1 na 6 akyu hpyi ga. Langai, myit mada ai arawng alai ahkyak ai lam hpe sumru yu ga. Yeremia daw kaba 29 kaji 11 hpe mada yu ga. Karai Kasang ning nga ai, nanhte a lam ngai myit ai hku, ngai chye nga nngai. Nanhte hpe jasen na n rai, nanhte myit mada ai lam, htawng hpang e lu la hkra, ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai. Lahkawng, ndai mungkan a lam ni hta na myit maju jung ai shara lam nga ai kun? Na a myit ra ai hpe shadik la na matu, mungkan lam lama ma hta tam nga ai kun? Masum, na a myit masin wenyi hpe sumsing lamu a arai ni hta sha maju jung nga lu hkra, karum ya na matu, Karai Kasang wa kaw akyu hpyi ga. Yawhan daw kaba 10 daw kaji 10 hta na, Madu Yesu jaw ai ga sati hpe bai myit dum ga, ngai gaw sagu ni asak hkrung lu na hte, nhpaw n-ya lu mu ga, ngu nna sa re nngai. Dai majaw, Roma daw kaba 5 kaji 2 kaw na 5 gaw, anhte a makam masham nawku mahkawn tai nga mu ga, Yesu a gawp e mung, ya lu la saga ai chyeju hte, anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let, kabu gumrawng nga myit ga ai. Dai hta n-ga, tsin-yam tsindam hta e mung, anhte kabu gumrawng ga ai. Tsin-yam tsindam mahtang gaw shakut sharan ai, shakut sharan ai gaw myit malai ai, myit malai ai gaw myit mada ai shabyin nga ai hpe anhte chye ga ai. Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw, shiga madat nga ai ni yawng hpe myit mada ai Hkristian arawng alai hpe shangang shaga ya u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Gareng Aroi Awng mahkawn dai, Madu a matsun ga ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung Jau Ginwang, Hkahkye mare kaw shanu nga ai, hkang ma hkawn nan kaw nna, lai wa sai ten hta n nga masai. Lahpai naw pa Nhkum kaw hte tsawra ai chyinghkai wa, adwi hpau yam kai htang, tsawra ai Pita Lahpai La Seng ni a wenyi ni, ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga hte, ngam nga ai anhte dum nta masha jinghku jingyu ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja let, mingwi simsa madat hkam la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jaw aseng deng 105 kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Maria Yengmyaw kaw nna, myit dum nga ai ya ten Muse kaw bungli galaw nga ai, kanau ying pawm ying yaw, hkanau galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sai magam lam ni yawng, Wa Karai Kasang lawm ya nna, galaw awng dang lu ga, ngai kana shawng du nga ai shara kaw na marit myit dum let, akyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sawbung jaw aseng Maria Shara Ninghtawn, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Pawkpa kaw nna, anhte hpe lam amyu myu hku hpaji jaw n-gun jaw lam madun ya nga ai, aning Miss Mary hpe ndang singhkra chyeju dum ai hte, aning galaw sa nga ai magam bungli lam shagu hta mung, Karai Kasang makawp maga ya ai hte, awng dang ai hku galaw hkawm sa lu let, aning n-gun awai hkap madat la lu ga matu, ngai manang jan du nga ai shara kaw na, mahkawn kumhpa hte yu hpyi shakram dat nga ai. Nmawk chye nan jan mai kawng hta shanu nga lai wa ai, Monica Maran Adim kaw nna, ngai myit ru myit yak hkrum ai ten shagu, ngai hpe kanau majing zawn sha, Karai mungga hte hpawn rai, n-gun jaw ga tsun, lakawn la lai wa sai, RVA magam dap hte mama kaba Ruth Angeline Maran Nang Doi, Sarama Lahtaw Seng Sin, Amoi Ba Maran Jahkawn, Amoi Ba Maran Mary, Amoi Dim Maran Nang Hka ni yawng hte, RVA magam gun ni yawng hpe myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Maran Adim hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Madu a matsun ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.